Welina ke aloha e ka lehulehu, ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Ioane. A mahalo no kou nānā ʻana mai iā Moʻolelo Mai. ʻO Moʻolelo Mai he polokolamu i pili i ka haʻi moʻolelo ʻana. Kipa aku kākou i nā kanaka mai ʻō a i ʻaneʻi o ka pae ʻāina a hoʻolohe i ko lākou moʻolelo. I kēia pukana, e kamaʻilio iki ana kākou no ka mālama keiki. Aia mākou ma ka ʻohana Nahale A, e mai. Hui! Aloha! Hui, e ke hoa. Aloha kāua. Aloha. Hele mai. Oh, mahalo. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō. Hele mai nei ʻoe. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Komo mai i loko, hele mai ʻai. Mahalo iā ʻoe. ʻohana. E Māmā, ua hiki mai ko kākou hoa. Aloha. Aloha. Eia hoʻi ʻo Nahiku, ka muli loa. Ka manaʻo ʻo ia no hea, kaʻu wahine. A eia hoʻi ʻo Wahine Pōʻaimoku. Nona nō ka moʻolelo a mākou e haʻi aku ai iā ʻoe i kēia lā. ʻO ia nō. ʻAe, ʻae. E, e moʻolelo mai. Hiki nō. Mahalo. A no laila, he aha kēia moʻolelo? ʻO ka inoa o kēia moʻolelo, ʻo ia hoʻi ka ʻIewe Incident. Hoʻomaka paha wau mai koʻu wā kamaliʻi a noho ma ka ʻāina hoʻopulapula ma Hilo. A koʻu makuahine he haole, koʻu makuakāne he Hawaiʻi. A haʻaheo wau i kēlā ʻaoʻao Hawaiʻi and ʻo ia koʻu manaʻo he Hawaiʻi au. I kēlā wā, hele nui wau i ke kula a hāpai kekahi kanaka, oh, he, you know, he haole ʻoe. And hele wau, huhū. ʻAʻole wau he haole, he Hawaiʻi au. Oh, he haole ʻoe. So hele wau i ka hale o koʻu māmā. Ma, ʻōlelo kekahi kanaka, he haole wau. ʻŌlelo ʻo ia, he haole nō ʻoe. Like, ʻaʻole wau he haole, he Hawaiʻi au. Hele mai koʻu makua kāne, Dad, ʻōlelo kekahi kanaka, he haole au. He haole ʻoe. He, ʻaʻole wau he Hawaiʻi. He Hawaiʻi ʻoe a he haole. Ka hele wau ʻano huikau i kēlā. Ma holomua wau a hiki aku wau i kēlā wā o ke kula nui. A ma laila wau i ʻike ai ka nani a me ka maikaʻi loa ka ʻōlelo Hawaiʻi. A na ka ʻōlelo Hawaiʻi i kōkua iaʻu e ʻimi a loaʻa i koʻu, i kaʻu e ʻimi ana, ʻo ia hoʻi, a, ʻo wai au a he aha au. Ma nā puke aʻu i heluhelu ai, heluhelu wau kēia puke ʻo Polynesian Family Systems na Pūkuʻi. A, maikaʻi loa kēlā, kēlā puke. Hoʻomaka wau heluhelu e pili ana i ke ola o ke kanaka. A ma laila nō ʻike e pili ana ka hānau ʻia o ke keiki. A ʻike ʻia nō kēia mea ʻo ka, ka piko, ka ʻiewe, me kēia mea ʻo ka māwaewae. A heluhelu wau i kēlā mau mea, kēia mea ʻo ka māwaewae, ua hoihoi iaʻu he mea, he ʻaha e ʻano hana ai me ka hiapo o ka ʻohana, ka hānau mua. E pēlā nō e maʻemaʻe ke ala o ke ola no ka ʻohana. Oh, maikaʻi loa, hoʻoholo wau ma laila. Ke hānau kaʻu keiki mua, e hana ana nō wau i ka māwaewae, a hana ana nō wau i ke kanu ʻiewe a mālama i kēlā mau kuleana. Oh, paʻa nō kēlā i loko oʻu, a laila hui wau me kēia wahine a like nō ka manaʻo. Makemake e mālama ka ʻohana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a makemake nō e e hoʻohanohano a hoʻomanaʻo aku a hoʻonani aku ai i nā i nā akua me nā kūpuna. So ma kona haʻi ʻana mai iaʻu, a ua hāpai, ʻano pūʻiwa akā ʻano hauʻoli au. A ua hoʻomanaʻo koke wau i kēlā ʻōlelo aʻu i ʻōlelo ai i kēlā wā ma ke kulanui. Makemake wau e hana a hoʻomaka i ke ola o kaʻu hiapo me kēia ʻaha, me kēia mau mea, no ka mea, ua ʻano nele wau i kēlā, ua nele kēlā ʻano hana ma koʻu ʻohana. A ua manaʻo wau he, he kōkua paha no kaʻu keiki me koʻu ʻohana. A laila kupu mai kēia pilikia ma ka hui ʻana me ke kauka. Iaʻu ma ka haukapila, ma ka lumi, ua komo ka pīhoihoi i loko oʻu, no ka mea kēia koʻu hāpai mua, a ua nui nā nīnau e nīnau aku ai. No laila, ua kali wau, a laila komo, komo ke kauka. No laila, ua nīnau wau iā ia inā he mau kahu pale keiki kā ka haukapila, no ka mea, makemake nui wau i ko lākou mālama ʻana i ka wahine a me ka pepe a ka wā o ka hānau ʻana. A laila, ʻaʻole wau mākaukau no kāna pane. Akā ʻī maila ʻo ia. ʻAʻole loa! ʻAʻohe kahu pale keiki o kēia haukapila, ʻaʻole kākoʻo ʻia kēlā ʻano hana. ʻAʻole ʻoe ʻike i nā nā ilina pēpē ma nā he nui ma nā pā ilina, a pūʻiwa maoli wau i i kāna pane. A ma muli o kēlā ʻano pane i koʻu manaʻo kūpono ʻole, ua loli koʻu naʻau. A ua haʻi wau iā ia, makemake māua ʻo kaʻu kāne i ka ʻiewe o kaʻu keiki. A pane hou ʻo ia, Oh, ʻaʻole hiki iā ʻolua ke lawe i ka ʻiewe. Pāpā ʻia ka lawe, ka lawe ʻana. ʻIa. ʻAe. ʻŌlelo ʻo ia, kapa ʻia he infectious blood and tissue. No laila, pāpā ʻia. Hō, komo ka uluhua i loko oʻu. Ua haʻi wau iā ia, ʻaʻole kēlā he koho no māua, no laila, e lawe nō ana a e ʻimi ana māua i ala e e lawe ai i ka ʻiewe. Yeah. Ua hoʻoholo māua e ʻimi i kekahi kōkua me kekahi hui kānāwai, ke hale loio hoʻi, e mālama nei i ka pono o ke o ka poʻe Hawaiʻi, ka ʻōiwi hoʻi. So, ua hāʻawi ʻia maila kekahi loio e kōkua iā mākou. A pehea ka ʻano o kēia loio? Ua kōkua mai ʻo ia? Ua, ua nohea paha ʻo ia? Ua kōkua nui ʻo ia. A koi aku ia e pili ana kona nani a nohea hoʻi. No laila, ua hele mākou i ka ʻaha kolokolo ma Mei, makahiki 2005. No laila, hoʻoholo ka luna ma kēlā ʻaha kolokolo. ʻAʻole wau hāʻawi ana i ka ʻiewe, pono wau e noiʻi hou. A laila, hāʻawi wau kekahi haʻina. Pilikia wau i kēlā, pilikia māua i kēlā no ka mea kokoke kona hānau ʻana. Ma Iune, hoʻi hou i ka ʻaha kolokolo. A ma kēlā wā, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole au mākaukau e hoʻoholo. ʻO hui kāua, pilikia i kēlā, akā ʻōlelo ʻo ia ma kēlā wā, ma muli o koʻu mākaukau ʻole e e waiho ʻia ana kekahi mea, ke ʻano TRO, a minute ruling, e hoʻokū i ke kīloi ʻia a i ʻole ka, ka puhi ʻia ʻana o ko māua ʻiewe. Iā lākou he ʻano he ʻano compromise, but no mākou ʻaʻole i pono, ʻaʻole he hewa. Yeah. Ua hiki mai ka lā e hānau. Ua pīhoihoi ka ʻohana no ka mea ua hoʻoholo e hānau ma ka hale. Um, no laila ua mākaukau nā kāwele, mākaukau nā mea a pau no ka hānau ʻana. Akā, i loko o ka wā hānau, ua kupu mai kekahi pilikia. A ua pono e hoʻoholo koke e hele i ka haukapila. Pehea i ka hōʻea ʻana i ka haukapila, ua mau nō ka pilikia a i ʻole? Ua nui nā nahunahu no he mau hola a ua hoʻāʻo e hānau maʻamau, akā naʻe ua pilikia a ua kaha ka ʻōpū, kaha ʻia ka ʻōpū. Akā naʻe ua hānau ʻia ka pēpē me ka olakino maikaʻi. Oh, maikaʻi. ʻAe. Maikaʻi. A pehea ka ka ʻiewe? A, ʻo ka ʻiewe, aia wau i laila, hopohopo wau i kaʻu ʻohana, ka wahine me ka pēpē, akā maikaʻi nō lāua. Aia wau i laila e makaʻala ana i ka i ka ʻiewe, you know, nānā wau i ka ʻohana kekahi maka nānā ana i ka ʻiewe i hea ana, a laila, ua hiki iaʻu ke hele me ke kahu maʻi Lawe aku ka ʻiewe i loko o kekahi waihona ma ma ka morgue nō hoʻi kēia he paʻa paʻahao. Hele wau me kēia kahu maʻi i i kēlā wahi, you know, huli wau iā ia, ʻōlelo wau iā ia, E, pehea? Lawe paha wau kēia manawa? Hoʻomaka ʻo ia ʻano, kāhāhā ka maka, oh, nā, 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 nā. Ua noʻonoʻo wau e hana, akā, i loko nō o kēlā manawa, manaʻo wau, pono e hilinaʻi, ia. Pono e hilinaʻi ka, ka hana a nā loio, me kēia poʻe a pau e kākoʻo nei, no laila, ʻaʻole wau i hoʻāʻo e lawe i kēlā manawa. Ua nānā wau i kēlā mea hele i loko o ka paʻahao me ka ʻehaʻeha. Kaumaha nō. ke mākaukau hoʻi ka ʻohana i ka hale a mālama wau a māua hoʻi i ka pēpē. Akā i loko nō o kēlā mau lā, kelepona mau wau i ka loio a me ka nīnau, a pehea, pehea ka holomua o kēia? A kokoke mākou haʻalele no Hilo, ka ʻohana, neʻe ana mākou a pau no Hilo. Pehea ka holomua o kēia? A ʻōlelo ka loio, mau nō ko mākou kūkākūkā ʻana me ka luna loiloi, mau nō ke kūkākūkā ʻana me ka poʻe aupuni, e hoʻomanawanui, hoʻomanawanui. A, a, ʻōlelo wau, e, kala mai, akā, kokoke koʻu haʻalele ʻana no, no Hilo me ka ʻohana. A inā ʻaʻole loaʻa kekahi haʻina i loko o hoʻokahi pule, e pono ana wau e hana i ka mea e pono ai no ka ʻohana. E, na, kau wau ke kelepona me kēlā. Uh. Oh, e hoʻomaha iki paha kākou, a ke hoʻi mai ka hopena o ia moʻolelo. ʻAʻole mākou i nele i ka home ʻole, no ka mea, ʻaʻole mākou i nele i ke aloha ʻole. I waena o kekahi poʻe, ke noʻonoʻo ʻia nei ʻo Kealoha, ʻo ia ko Hawaiʻi loea haku a haʻi poema o kēia wā. Ke noʻonoʻo nei mākou ʻapōpō paha a ia lā aku e ʻike ʻia ana nō ka manu ʻo Kū a kekahi mau manu ʻē aʻe e hōʻoia ana mai iā mākou i kahi o ka waʻa ma kēia moana nui ākea. Mele Apana said that last night was wonderful with the elders and teachers sharing their thoughts to take care of each other, take care of our families and of our land. There was just so much power there. Actually, what I was trying to say was that last night, i ka pō nei, I was with all the kumu and all the kupuna, and it was so maika'i. They were sharing the mo'olelo and reminding us that we have to malama the aina, malama each other, and malama the ohana. I tell you, the night was so full of mana. She's right. Without Hawaiian, it's just not the same. Wait, did you say I was right? Visit ahapunanaleo.org. He mea kupaianaha maoli nō ke ʻano o nā mele Hawaiʻi mai ka hoene ʻana mai o nā leo nahenahe a i ke koekoe ikaika ʻana mai o kahi ʻukulele e lele pū ai nā lālani mele mai nā lehelehe o ka puolo a i ka pahu kani o ka pepeiao a ʻoni aʻela ke kino o ka mea nanea i ka hoʻolohe. E komo pū mai nō me mākou, ko ʻŌiwi TV, i ka walea i ke kalena nui loa o ko Hawaiʻi mau poʻe hīmeni a hoʻokani pila, me ka lohe pū i kekahi mau moʻolelo i kupu mai ai nā mele a lākou ma Mele ma ka Lihiwai, ko ʻŌiwi TV polokalamu mele e hoʻolele ʻia ma ʻŌiwi Kiko TV me ke kanela kikohoʻe helu 326. Aloha. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe 326. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. TV. A no laila, ka hopena o ka moʻolelo, he aha ka hana i ia manawa? Well, hiki mai kēlā lā, you know, koʻu ʻōlelo ʻano, ʻano, uh, you know, puff chest iā ia, you know, like, oh, okay, bro, you know, i loko o kēia mau lā, Inā ʻaʻole loaʻa ka haʻina, pono wau e hana kekahi mea. Ua hiki mai kēlā lā. So, ʻano ukiuki wau, ʻano, uh, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻōlelo iaʻu iho, wow, what kind kanaka is me? Seriously, what kind kanaka is me? ʻAʻole hiki iaʻu ke mālama maikaʻi koʻu ʻohana. So, nui koʻu pilikia, kelepona hou wau iā ia, ʻōlelo ʻo ia, e kala mai. Hoʻāʻo nui wau, but inā hiki ʻoe ke hoʻomanawanui, e loaʻa ana ka hua maikaʻi akā pono e kali. But I think we're getting close me kēlā, you know. Ah, but ua ʻōlelo wau, kēia ka laina, a e haʻalele ana wau. A no laila, ua hoʻoholo wau uh, e pule, pule wau i nā kūpuna, you know, noi i ke kōkua. A ua ʻano hoʻokuʻu wau iaʻu iho, ʻano hoʻoholo wau e hahai i ka naʻau. Hoʻomaka koʻu kino e ʻano ʻohi lāʻau, ʻohi pākai, hoʻomākaukau kekahi mau mea. Ua haʻi wau i kaʻu wahine, e hoʻi mai ana wau. Ua honi wau iā ia, ua haʻalele wau. A ua hele ʻoe? Ua hele wau i ka haukapila. ʻO ia nō. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Hiki aku wau i ka haukapila me ka me ka noʻonoʻo ʻole, hahai wale, hahai wale au i koʻu naʻau. ʻAʻole wau i hoʻolālā kekahi mea, ʻaʻole wau i manaʻo e hana nō i kekahi mea. Manaʻo wau e hele a hele i ka ʻiewe. ʻO ia nō koʻu manaʻo. So ma koʻu hele ʻana i laila, aia i loko loa ka haukapila, komo wau i loko ka lumi a ʻike wau i ka ka wahine e mālama i kēlā māhele, ka manakia. And ua aloha ʻo ia, ʻo ia iaʻu, oh, aloha Mister Nahale, like, oh, aloha, pehea ʻoe, maikaʻi. And ʻōlelo wau iā ia, oh, can talk story me kēlā. ʻAe, komo mai i loko koʻu keʻena. Hele i loko ke keʻena, a hoʻomaka walaʻau, and I said, oh, you know, kala mai akā, hele wau ma ʻaneʻi e kiʻi koʻu, koʻu ʻiewe o koʻu ʻohana, e kiʻi ana wau. A hoʻomaka ʻo ia, like, ah! And hoʻomaka ʻo ia, uē. Waiho kona poʻo ma ke pākaukau. And like, well, I don't know why this is so, such a big deal. ʻŌlelo ʻo ia me kēlā, and I, my family's from Hilo. Like, oh, ʻaʻole wau ʻike ka pilina o kēlā, but ʻike ʻo ia, no Hilo mai au me kēlā. Oh, ʻaʻole pilikia, but ʻano ʻē iaʻu i kēlā. But mālama wau iā ia, and ʻōlelo wau iā ia, well, pono ʻoe hana i kāu hana, pono wau e hana i kaʻu hana. Haʻalele wau ke keʻena ka wahine, hele wau ka ʻīpuka. ʻO ka maʻamau, laka ʻia nā puka a pau. Pono e noi no ke kī. No laila, manaʻo wau e hoʻāʻo e wāwahi i ka ʻīpuka, a ʻuā, a peku, a kuʻi i kēnā ʻīpuka no e kiʻi i ka ʻiewe. Hele wau i laila, kiʻi ka pōheo. Hoʻāʻo e unu, a ua hemo me kēlā. I was like, oh, ua hemo. Komo wau i loko, ka maʻamau, laka ʻia nō kēlā paʻahao, pono e kiʻi ke kī. Ua manaʻo wau e huhuki ʻino ana wau i kēlā paʻahao a hoʻāʻo e wehe kēnā mea. Hele wau i laila, hoʻāʻo unu kēlā mea, pum, ua wehe. Aia nō ka ʻiewe i laila. Kiʻi wau i ka ʻiewe, hoʻokomo i loko o koʻu ka paisi hāʻawe. Hoʻomaka wau, haʻalele. Puka aku wau, manaʻo wau, kani ana ka, ka pele kekahi mea, ʻaʻohe mea. Puka aku wau mai kēlā, mai kēlā wahi. Hele ana wau ma ka holoē, manaʻo wau hele mai ana ka, nā kiaʻi, ʻaʻohe mea. Komo wau i loko o ka lapi, manaʻo wau e hoʻokuʻi ana wau ma laila, ʻaʻohe mea. Puka wau i waho me ke kāhāhā, aia wau i waho. And I was like, okay, shoots. So he aha kaʻu hana kēia manawa, lohe wau ka leo i loko oʻu. Mai hele ke kalaka. Mai hele i ke kalaka. Haʻalele ʻoe. So ua haʻalele wau i kēlā haukapila. Iaʻu ma ke alanui e iho ana, a hoʻomaka wau kelepona kaʻu wahine, kelepona wau iā ia. Hun! He aha? Pono e haʻi i kou uh, kaikunāne hele kiʻi ke kalaka ma ka haukapila. Ha? Yeah, yeah, aia iaʻu ka ʻiewe. Aia iaʻu ka ʻiewe. You know, ʻano kahuhū, you know, what? ʻAe, aia iaʻu. So, haʻi kopulala kiʻi ke kalaka. Hiki nō. And then ma laila nō, ʻuā maila kekahi uh, kiaʻi. E brah, hoʻi mai, hoʻi mai, hele mai, hoʻi mai. Nānā wau iā ia, ʻaʻole, hoʻomau wau, haʻalele. Noʻonoʻo wau i kēlā wā, oh, ua pakele wau mai nā ʻano wahi like ʻole, manaʻo ana wau e pono ana wau e hakakā me nā kanaka he nui, ʻaʻohe oʻu hakakā ʻana, oh, pōmaikaʻi wau, ke lohe nei nā, nā kūpuna iaʻu. So, noʻonoʻo wau, he aha kaʻu i hana ai? A ʻike wau kēlā wahi a ka ʻōhua. Hele wau i laila, hiki mai ana ke kaʻa ʻōhua, hiki mai ana nō ke kaʻa ʻōhua. A hiki aku wau i laila, kakali no ka ke kaʻa ʻōhua. ʻIke wau ke kiaʻi e hele mai ana iaʻu a me ka ʻōlelo, E brah, hele mai, hele mai. A kakali wau no ke kaʻa ʻōhua. Oh, hele mai ana ke kaʻa ʻōhua. Hele ana nō, ʻaʻole hiki mai. So hoʻoholo wau e holo i loko o ke kaiahome. A i kēlā wā, kiʻi wau, kiʻi hou wau koʻu kelepona, kelepona wau i koʻu hoa ʻo Mehana. Kelepona wau iā ia, but ʻaʻole ʻo ia pane, oh! So haʻalele wau, kelepona hou wau iā ia. A hiki aku kēlā kiaʻi iaʻu, e brah, ʻōlelo wau iā ʻoe, kū, he aha kāu, ua ʻaihue ʻoe i kēlā mea, give 'em back, give 'em back. And hoʻomaka ʻo ia e, e hakakā me aʻu, e hoʻāʻo ʻo ia e kiʻi i koʻu paisia hāʻawe, a huki. I was like, e, mai hoʻopilikia, you know, hoʻāʻo māua e ʻano hakakā. Ua hāʻule wau i lalo, and ua hoʻomaka ʻo ia ʻano, uh, ua waiho ʻo ia kona kuli ma, ma, loko, ma luna koʻu ʻāʻī, ʻaʻole hiki iaʻu ke hanu. Akā i kēlā wā, lohe wau i ka ʻuā ʻana ma koʻu kelepona, koʻu hoa mehana ma ke kelepona, ua pane ʻo ia, Kie! Kie, he aha kāu hana? He aha ka pilikia? I was like, oh, mehana, they choking me! And like, me kēlā, and ua, ua, ha, ua hoʻokuʻu kēlā kanaka iaʻu. E walaʻau wau me Mehana, ah, aia wau ma ʻaneʻi, ua pilikia wau. ʻŌlelo ʻo ia, oh, hele wau i laila. E me he mea lā, ua hiki mai ʻo ia i loko o ʻumi kekona. Boom! Aia ʻo ia i laila, hoʻomaka ʻo ia ʻuā i kēia kanaka, kēlā kiaʻi. He aha, he aha lā ʻoe? No hea mai ʻoe? He aha ʻoe? He Hawaiʻi ʻoe? Mālama iā ia, mai hoʻopilikia. Kēia no kona ʻohana, hoʻomaka ʻuā nui kēia kanaka. Hoʻomaka ʻo ia e hoʻokuʻu iā ia, hele ʻo ia ma luna oʻu. Pule, pule maikaʻi ma luna oʻu. Hoʻomaka wau e uē, hoʻomaka māua e uē. I kēlā wā, kelepona wau i koʻu māmā. And then, uh, hoʻomaka wau e uē ma laila. You know, ah, mā, kala mai. Hele wau i ka paʻahao. And ʻōlelo koʻu māmā, like, e, aia kou keikeina ma ʻaneʻi, ua lohe ʻo ia ka pilikia. ʻŌlelo koʻu keikeina, oh brah, I get on the next flight, I'll be right there. Like, oh, pūʻiwa wau i kēlā. No laila, you know, kelepona wau ka ʻohana, kelepona wau i kaʻu wahine, kelepona wau i koʻu loio, a uh, hiki mai ʻo ia. And i kēlā wā, hiki pū mai ka mākaʻi. So, hele ʻo Mehana e walaʻau me ka mākaʻi, e wehewehe mai ka moʻolelo. No ka mea, hele ʻo ia ma laila, hey, whoever took the piko, give them back. So, pono ʻo ia e aʻoaʻo iā ia. A lawe ka loio iaʻu ma ka ʻaoʻao. Hoʻomaka ʻo ia e walaʻau me aʻu, you know, oh, he aha kaʻu hana kēia manawa? Ua ʻano ʻōlelo ʻo ia, you know, ʻaʻole au ʻike, ʻano pilikia paha kēia. Inā lohe ka luna e pili ana i kēia, pilikia ana paha kēia mea a kākou e hana nei, ʻo ia hoʻi ka, ka mālama ʻana i ko kākou uh, hiki e, e mālama i ko kākou ʻiewe. So, ʻano kaumaha wau, manawa, ʻaʻole i holo pono kaʻu i hana ai, pēlā aku. Akā, ma hope maila, ʻōlelo ka mākaʻi me kēia, Okay, everybody, hāmau! Kēlā. E hoʻomaka ʻo ia e walaʻau me aʻu, hele ʻo ia iaʻu. Okay, brah, me kēia ka hana. E noi ana wau iā ʻoe inā hiki iaʻu ke nānā i loko kāu ʻeke, ka hiki iā ʻoe ke hōʻole. Inā, ho, inā nō ʻoe hōʻole, e heluhelu ana wau iā ʻoe i kou mau kānāwai, kou rights, kēlā ʻano. A ma hope mai o kēlā, Pono ʻoe pūlima i kēia citation. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke haʻalele. A no huikau, well, so nānā wau i ka loio, nānā wau koʻu loio. He aha kāna e ʻōlelo nei? ʻŌlelo wau ka mākaʻi, hiki iaʻu ke walaʻau me koʻu loio. ʻAe, hele ʻoe walaʻau. Walaʻau hou māua. I was like, so what is he saying? He aha kāna ʻōlelo? ʻŌlelo ʻo ia, ka mea like, and nīnau wau iā ia, well, he aha kaʻu i hana ai? And ʻōlelo koʻu loio, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke haʻi iā ʻoe, iā ʻoe ka mana o ke koho. Akā, inā hōʻole ʻoe iā ia, a pūlima ʻoe i kēlā pepa, hiki iā ʻoe ke haʻalele. So I was like, okay. So hele wau i laila, nīnau ka mākaʻi, e, kanaka, hiki iā ʻoe ke nānā i loko kaʻu ʻeke? ʻAʻole. Hiki nō. Pūlima, haʻalele. ʻAe wale nō. So, kau wau ma ke kaʻa o Mehana me ka pūʻiwa a me ka huikau he aha ka hana i kēia manawa. A laila kelepona mai koʻu kaikaina, e, ua, ua hiki mai au. So, hele mākou, uh, hele māua ʻo Mehana e kiʻi iā ia. Hele hoʻi i kona hale, hoʻomākaukau wau ka ʻiewe, a wahī ʻia, hoʻokomo i loko ka, kahi pahu kula me ka hau, and noi wau koʻu keikena, brah, lawe kēia ʻiewe, a lawe mai, mai Oʻahu a lawe iā Hawaiʻi, ke ʻoluʻolu. A ʻapōpō hele ana koʻu ʻohana e hui me ʻoukou. ʻO ia hiki nō. But, inā nānā ke kiaʻi i loko o ka pahu kula, he aha kaʻu e ʻōlelo ai iā ia? ʻŌlelo wau iā ia, ah, just tell him it's deer meat. So nīnau ʻia nō, he aha kēia? ʻŌlelo, ʻōlelo koʻu keikena, oh, deer meat. A ua ʻae ke kanaka. Aia nō i Hilo kēia manawa, ka ʻiewe, a kanu ʻia nō, a ke ulu nei kēlā kumulāʻau e like me ka ulu maikaʻi ʻana o kaʻu kaikamahine. Ua ola, ua pono nō. Ola. Pehea ka haukapila? ʻAʻole nō lākou i paʻi wikiō i kou haʻalele ʻana? ʻAʻole lākou i hoʻopaʻi iā ʻoe no kēia lawe ʻana ka ʻiewe, a i ʻole? Wahi a ka lohe, ʻaʻohe kiʻi o koʻu hele ʻana i laila. And ua ʻōlelo koʻu loio, hiki paha ke pilikia inā ʻike ʻia ʻoe ma kekahi mea a loaʻa iā lākou kekahi proof. ʻAʻohe mea. Wahi a ka loio, ʻaʻohe kupu mai, ʻaʻohe ʻike ʻia kekahi pilikia. No laila, ua pōmaikaʻi. Kupaianaha. Kupaianaha nō. Hū! Mahalo iā ʻolua no ke kaʻana mai i ia moʻolelo kupaianaha nō a no ka kipa maikaʻi ʻana iā mākou i kēia lā. Mahalo iā ʻoe a mahalo i ka poʻe i hoihoi i kēia moʻolelo a he manaʻolana e he mea e kōkua aku ai ka lāhui a e wiwoʻole a e hahai i ko lākou kuleana. Kuleana nō. Mahalo iā ʻoe. Mahalo. A ʻo ia ihola ka pukana. Mahalo e ka ʻohana Nahale-A no ke kaʻana ʻana i ia moʻolelo a kamahaʻo me kākou nei. A mahalo pū no ka wiwoʻole. Mahalo iā ʻoukou, mahalo no ka walea ʻana mai. A inā nō he moʻolelo a maikaʻi a leʻaleʻa paha kā kekahi o ʻoukou, e ʻoluʻolu, e kipa iā ʻŌiwi TV a e kaʻana mai. ʻO wau nō hoʻi kēia ʻo Ioane, inā nō ola ka moʻolelo, e moʻolelo mai. Aloha!